Meic guayna ta thuanc riu e. Asei ruina kaneimei tuang video swna Ruanglat nchammei tuang khou kumna takei dat di kho. Reymei video khou ta ruina khunguan nchammei tuang lam khou kumna kathai chamlou kan the. Asei ruina Ruangmei tuang vowels khatni consonants tuang lam khou mak gayna kathai cham dat di kho. Kumna aniu tuang Ruangmei tuang vowels hei chanei nai e. Kumna consonant hei ruhna tachat nai e. Mi guay tei kumna ai ruina whiteboard khou meic guayna thay nuh khang ta kumna hi kailou puni the. Ruangmei vowels. A, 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 E, E, I, O, U. A, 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 E, E, I, O, U. Na, kumna Ruangmei tuang vowels hei kumna chanei hei nai bam the, kumna thowkumhmei rui tabui swna A, A ramhmei tha A, E guang tuang cho twna ni dagak bam nuh e. Aniu tuang English khou swna thu kumna padeih pungna nai e, tiki Ruangmei khou thu A, A le A, E hei kumna naimei tuang e. Vowels guay ha A, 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 E hei hei bam khou sinsw e twmei ta ni vowel matat patmei or consonant matat patmei hei kumhmei tuang hei next next episode khou ni mathang mathang hei kumna mathang mathang dilou kaluai dat puni the. Na Ruangmei consonants, Ruangmei consonants hei kaguayna ruhna tachat nai e ni. Ruhna tachat nai the, mi ha kumna zauhmei ganv khou hei ruhna tachat hei kumna nai bammei tuang the. Tabui swna aniu tuang Ruangmei tuang consonants hei kumna P, PH ramhmei tha B kalang khatna M na, ramhmei tha K kalang khatna KH guang bam tu cho sa the. Mi guay kumna guangmei guay hei ni kumna kalam hei kumna nai bam guay the. Na mi tuang lam guay khou ni kala vowels matat patmei tu kumna consonant matat patmei tuang ganv khou ta ni mi tuang lam guay hei ni kumna dinc thanlou dat puni the. Mi hei the aniu tuang Ruangmei vowels hei A, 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 E, E, I, O, U. Mi guay hei Ruangmei tuang vowels the. Ruangmei tuang consonants ruina kumna aniu ruina pai tei thu kumna Hindi tuang aniu kakhaga pamei nai, mi tuang luan khou ta pai tei thu aniu thay gay puni. Pa, pha, ba, ma. Ka, kha, ga, nga. Ta, tha, da, na. Cha, sa, ja, ra, la, ha twna pai tei kumna thay gay puni the twmei the. Meic guayna khang thay gay khang tei kumna mi tuang hei mak gayna khou kumna padauhloumei tuang the. Meic guayna bam khou kumna lat bam khat kaneina kumna sadauhlou dat ni e. Reymei tuang video khou kumna feedback kase kumna guangloumei tuang lam khou ta kumna sa dat ni e. Aniu ha Ruangmei zat bam kan sin thu kabam bai ba bai e, kakailuang bai ba bai e, Khoupum area rui samei tuang lat guan bai e, Lungmei area rui samei tuang lat guan bai e, Tamenglong rui samei tuang lat guan bai e, kum zaeng khou ruina kalat guan bai ba baina samei zaeng khou ruina lat samei ganv khou ni kaimei kumei samei hei kalaimei peyna nai e, kum zaeng khou rui kummei tuang suaimei azuh ni nai e, mi tei meic guayna ruina kumna understand swlou o twmei tuang request de swmei tuang the. Kumna na khat dat ruina aniu Ruangmei tuang first video khou khunguan tuang lam khou samei ganv khou glottal tone khou ramhmei thei baihbaihmei tuang khou kumna H piuna mak ge, ramh mak ge tei heikumh mak ge twmei tuang hei kumna feedback hei kumna phanglou e. Mi tei aniu ruina chammei ganv khou kumna H hei piu lana aniu tuang literature kasiamh patmei nunc rui nganvna na H hei glottal tone ruakna kham khang twmei tuang khunguan khang piu khang e twna tii paloumei tuang e. Mi guay hei ni thay ni thei class 7, 8, 9, 10 tuang grammar khou ta, Ruangmei grammar khou ta kumna refer sw e sa tei mi tei kumna hylou bammei tei ni nai puni de samei tei meic guayna khou kumna clarify swlou tuang e. Mi na ramh makmei asei chammei na rui mak ge, next khou ni aniu mathang mathang gay nuhmei tuang video azuh guay hei ni kumna mak gayna thay chamna kathai cham bam dat di kho. Thuanc ku the.